Ok, ça one-shot pas les boules. Je pense que je vais le faire. Bon, c'est parti, Finch. Ok, bah je suis de ma map, je vais venir checker ça là. T'es-tu sur Twitch ou... Comment? T'es-tu sur Twitch? Je vais aller sur Discord à la place, il n'y aura pas de délai. Ok. Je suis de ma map puis je vais là. Je vais checker les modes avant, là. Parce que c'est des modes 2 additionnels projectiles. Caliste. Les légions là, ça me déçoit tout le temps, les loups que je pogne là-dedans. Il n'y a jamais rien de bon.